Oğlum ev buz gibi donuyorum lan. Valla kombi bozuldu şeyim yani böyle sıkı giyindim. Büyük ihtimal bu video. İzleyelim abim. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda 35. defa Night Online'a başladım. Şeyde izliyordum ben neydi ya? YouTube'da vardı ya. Yeraltı ha yeraltı. Değil. Ha öyle birebir şeylerini izlemedim. Ama o yeraltı programını izlemiştim. Çünkü ben de Risale-i Nur Külliyatı bitirdim. İşte bir sürü felsefi kitaplar okudum ben de. E, Bunun görüşü de şey yani aslında mantıklı bir çerçeve çiziyor. Aslında ben daha çok hani İslam felsefesi olsun, bilim felsefesi olsun fark etmiyor. Ben daha çok literatürden gidiyorum. Yani durumlara literatür olarak bakıyorum ben. Çünkü biz insanlar literatürde ne varsa ona göre plan kuruyoruz, ona göre yorumluyoruz, ona göre hayatımız şekilleniyor. Ama sen şimdi bazı kelimelerin işte literatürde yanlış bilirsen, yanlış yorumlarsan hayatında hep yanlış planları kurarsın, yanlış yöne doğru ilerlersin. Aslında İslam'a da ben biraz literatür açısından baktığım için bu arkadaş da çok güzel şey yaptı programda siz söyleyin. Yorumlama yaptı. Bayağı da severek izlemiştim yani. 3 saat mi neydi program öyle bir şeydi galiba. Yemiş miyim diye çara bakardım. Benim için gerçekten nostaljik bir kıymeti var. Bu yüzden zaten 5-6 defa bir daha başladım. Yani bir yıl önce de Night Online'a dair videolar paylaştık mesela. Gittik PK attık. Ondan bir yıl önce bir daha Night Online videoları yaptım. Bir iki ay oynayıp ondan sonra 10 ay bakmadım ayrı konu ama aha şu an bir daha başladım. Benim böyle yılda bir iki defa Night Online rüyama girer. Ezik ezik çar kastığımı görürüm, upgrade yaptığımı görürüm, özlerim. Sonra hevesimi almak için bir iki ay O oynarım. bende de O bir öyle iki lan. Oğlum bak ben mesela 5 senedir oynamıyorum Night Online ama oynamıyorum dediğimde şu ara ara geliyorum böyle bakıyorum işte çarlara bakıyorum falan böyle. Yani böyle kopamıyorsun. 2 ayda da oyundan bıkar, küfrede silerim, bir para yatırdıysam da zarar etmiş bir şekilde bırakırım. Ve bu esnada böyle toksik, asla ayrılamadığın bir sevgilinmiş gibi enteresan bir ilişki yaşadığımız bu oyuna dair biraz konuşmak istedim. Bu videoyu ondan yapıyorum. Aslında çoğunuzun bildiği şeylerden bahsedeceğim zaten. Böyle gizli bir şeyi ifşa edecek değilim. Şu anda oyunu oynayan veya başlayıp bırakmış olan herkes söyleyeceklerimden haberdar. Ya bir kere oyun Ses yankı yapıyor değil mi? Dur. Dur valla dur. İyi hatırlattın. Kusura bakmayın. Ses yankı yapıyor. Şimdi şunu taktım. Tamam mı? Şunu da şöyle bağladım. Şimdi yapmaz. Oyunda doğru düzgün bir yönetim ekibi yok. Adam akıllı güncelleme gelmez. Bir mağduriyet yaşadığında yardımcı olmazlar. Hesabın çalındığında item takibi yapıp telafi etmezler. Doğru düzgün oynama şansı bile tanımazlar. Bir kere her şeyden önce şöyle bir olay var. Night Online'da gerçek para döndüğünden, itemler, GB'ler, TL karşılığı olan şeyler olduğundan dolandırıcılık, şerefsizlik yapan bir ton insan var. Yani alışveriş yapacağınız sitelerde bile kazıklanma ihtimaliniz var arkadaşlar. Mesela Oyun Truva isimli site girip baktığınızda gayet böyle profesyonel, hiç sıkıntı çıkarmayacak bir yere benziyor ama item teslim ettiğinizde parayı alamıyorsunuz. GB verdiğinizde anında canlı chat, site kapanıyor gidiyor veya para yatırdığınızda parayı bloke ediyorlar. Ben bugüne kadar 2 tane siteden alışveriş yaptım. Night Online için konuşuyorum. Abi 2 tane belli site var yani anladın mı? Yok atıymış, yok filiymiş. O siteleri boş verin kardeşim. 2 tane site var. O siteden yürüyün abi. Ben hayatım boyunca hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ama onun size de garantisini veremem. Yani sıkıntı yaşar mısınız, yaşamaz mısınız? Onun garantisini ben veremem. 2 tane site var. Hatta en çok da bir tane siteyi kullandım. O bildiğiniz aklınıza gelen o site değil. Sonu game'le biten site değil. Benim bildiğim başka bir site var. Hayatım boyunca hiçbir sıkıntı yaşamadım kardeşim onlarla. Anladın mı? Abi 2 tane belli yani. Night Online GB yaz. Al yazalım mesela ne çıkacak? Şimdi bak Night Online GB yazdım. Tabii şimdi siz görmüyorsunuz da. Abi 2 tane site çıkıyor en üstte anladın mı? O 2 siteden bahsediyorum yani. 10 senedir alışveriş yapıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Yapıyorlar mesela ya da öyle görünüyor bilmiyorum. Ben daha önce PK videoları atarken bana item sponsorluğu yapan Kilday Ramo diye bir oyuncu vardı mesela. Birebir onun hesabıyla bana PM atıldı. Sendeki eşyaları ben alayım ama şu site üzerinden ver. Birebir hesabından diye bir şey yok kardeşim. Birebir hesabı dedin ne? Yani atıyorum mesela Kill Day Ramo değil mi? Yanında bir yazar veya 2 yazar. O birebir olmaz. O farklı bir şey olur. Birebir aynı isimse kardeşim geçmiş olsun Diamond. Kimseye güvenmeyeceksin yani.
Anladın mı? Birebir diye bir şey yok. Haberim yok ayağı da olamaz. Senin arkadaşının oyundaki nick'i buysa ve bunun üzerinden o dolandırılma olayı döndüyse büyük ihtimal dolandırıldın sen. Misyonu daha iyi falan dedi. Ben de zaten tanıdık biri diye düşünüp güvendim mesela. Sonra meğerse Güvenmeyeceksin. o adam değilmiş de o adamın fake'i varmış falan filan sitesinden çok daha Yani profesyonel görünüyor. abi çok kötü ya. Ya kardeşim yapmayın ya. Abi bak bu Metin 2 değil ki kardeşim bu oyun. Ya Metin 2'de nasıl biliyor musun? İtemi veriyorsun, adam itemine bakıyor, üstüne takıyor, tartıyor, ediyor. Ondan sonra sana itemi geri veriyor değil mi Metin 2'de? Kardeşim Night Online'da böyle bir şey yok. Anladın mı? Night Online'da eline verirsen kolunu kaptırırsın. Kardeşim Night Online'da bir alışveriş yapacaksan kimseye söylemeyeceksin. Kimsenin haberi olmayacak. Tek başına en meşhur iki siteden bir tanesiyle alışveriş yapacaksın. Bu kadar basit abi. Kimseye dıdısını mıdısını karıştırmayacaksın. Bir 2 TL kar edeceğim diye bütün paradan oluyorsun. Night Online'daki dolandırma mevzusu bu arkadaşlar. Bir 2 TL kar edeceğim diye bak hakikaten söylüyorum. Bütün paran gidiyor. Yani bunun akıllılıkla bir alakası yok. Onu söyleyeyim. Akıl tutulması falan denen de bir şey yok. Bu tamamen abi o anki boşluktasın yani anladın mı? O anki şeydesin yani anladın mı? O anki boşluktasın dolandırılıyorsun oluyor bitiyor yani. Bunun akılla falan hiçbir alakası yok onu söyleyeyim yani. Zaten. Bu şekilde oyun alışverişi yaparken kullanabileceğimiz ve hatta sadece Knight'a özel açılmış olan bir ton site olduğu için bunların orospu çocuğu çıkabileceğini tahmin Hayda. etmedim. Şikayetvar.com gibi yerlerden Oğlum, baktığımda oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Baba sövüyorsa sağlam para kaptırmış o zaman. Çok kötü ya. da haklarında herhangi bir şikayet yoktu o zaman. Muhtemelen bu siteyi de zaten yapacağınız da önemli ki bence bu kadar kötü bir oyunu para yatırarak oynamak artık akıl kârı değil. Çünkü benim gibi insanlar bile mağdur olabiliyor. Hani yayıncıya da yamuk yapmazlar. Yemez diye düşünüyorsunuz ama yapıyorlar. Yapıyorlar çünkü mesela şu anda bir delil yok ki baba anladın mı? Tamam Diamond yalan söylüyor veya söylemiyor demiyorum. Mevzu inanıp inanmama mevzusu da değil ispat mevzu olayı yani. Anlatabiliyor muyum? Yani site şunu diyebilir. Ya kardeşim karalama yapıyor. Başka bir siteden sponsorluk almış ve bizi karalıyor diyebilir mesela anladın mı? O yüzden de bence nostaljiyi falan bir kenara bırakın. İlle oyun oynayacaksanız, para harcayacaksanız Black Desert Online oynayın mesela. Ya da buna benzer başka bir şey oynayın ama gerçek para Şimdi sana çok güzel bir liste yapıyorum. BDO, tamam mı? New World, SO, Diablo 4, Baldur's Gate 3, World of Craft, Drakensang Online. Ya çok oyun var. Ve bu saydığım oyunlar arkadaşlar gerçekten Night Online'dan geçip sevebileceğiniz oyunlar. Bu söylediğim oyunlar. 80-190 bekleme süresi veriyor. 20 dakika geçiyor. Bu 60'a 50'ye falan düşüyor. Sonra olduğu yerde kalıyor. Daha da inmiyor. Meğerse bu bekleme esnasında DC vermiş. Haberin yok. Başka bir server'a tıkladığında veya enter yaptığında DC ile karşılaşıyorsun. 3-4 defa başıma geldi. Üstelik premiumla oynuyorum yani. Birinci server'a zaten giremiyoruz. Orada bekleme süresi 450 civarında. Oynayabildiğimiz 3-4 tane server var. Oraya da girdiğimizde yarım saatte 1 saatte bir daha DC atıyor. Bazen şansını 2-3 saat boyunca hiç atmıyor ve bunun internetle alakası yok. Çünkü buradan DC yediğinde oynadığın diğer oyunlardan da DC yemiyorsun Abi Zero'da çok DC yiyorsun ya. Saçma sapan ya. veya internet gidip gelmiyor. Tamamen oyunla alakalı bir problem. Çok fazla oyuncu var ve sürekli rastgele DC verip sayıyı dengelemeye çalışıyorlar. Ama bu esnada nasıl oluyorsa aynı anda 8 tane bilgisayarla oyun oynayanlar, 20 tane hesaptan pazar açanlar veya 7-24 aralıksız slotta bırakanlar, slot mafyalığı yapanlar Ben onu anlamıyorum kardeşim. Bak şimdi size onu bulmaya çalışacağım. Bir dakika inşallah onu bulabilirsem çok iyi olacak. Biraz zamana ihtiyacım var. Bak şimdi buldum videoyu. Ya tarihsel kim var ya bir tane. Bak DC yemişiz tamam mı? Normalde buralara falan full dolu. Ya şu gördüğünüz kısımlar almam lazımdı. Ben size söyleyeyim oğlum o zaman bunlar kimin çarları kardeşim? Herkes DC'ydi. Bunlar kimin çarları? Baksana oğlum. DC yemişiz 2 dakika sonra sen kaç tane bilgisayarı ne ara sokacaksın ne ara pazar kuracaksın da buraya. Bunlar kimin çağları onu diyorum mesela. Çok ilginç ya. Ne yapıyor orada artık klik mi yapıyorlar isimlere göre mi DC atıyorlar ne yapıyorlar. İşte şu isimler DC yemiyor muhabbeti mi oluyor? Kitliyorlar mı ne yapıyorlar artık kardeşim. Anlamadım yani. Hele şunlar hani burası tamam 15 pazar burası var ya 30 pazar var şu yer şurada. DC falan yemiyor. Yiyorlarsa da bir anda geri gelmeyi başarıyorlar yani. Onların böyle Aynen. yarım saat beklediğini, bir slotun boş kaldığını görmüyoruz. Her şeyden önce biz de DC yemesek ne olacak ki? Ne oynayacaksın? Marathon'daki Worm'dan başlayarak Kekon'da, Werewolf'larda, Lycan'larda, Scorpion'larda, bütün slotlarda
7-24 farm atan adamlar var. Ve bu adamlar geniye falan bırakmıyor. Cosp kullanıyor. Ve bu nasıl bir cospsa artık yaratık daha çıkmadan öldürmeyi başarıyorlar. Ben slotta bekliyorum. Z1 Z1 yapıyorum çıktığı anda vurabileyim diye. Daha benim Z'ye gelmeden yaratığın görüntüsü daha ekrana düşmeden ölmüş oluyor. Ve adam 500 metre ileriden ok atıyor yani. Yani ezik slot bir tane vurduğun anda hemen elindeki ekipman değişiyor. MP Recovery ile falan slotu alma şansın kalmıyor. Sen de eğer Iron Impact'le veya Hellbreaker'la vurmaya başlarsan bu sefer hop 83 Rebirth bilmem kaçlı bir adam geliyor ve tek atıyor. Orada 1 saat 2 saat boş yere geni kaybetmesi, zaman kaybetmesi umurunda değil. O nasıl olsa orada oynayacak. Sen 2 saat sonra sıkılıp bırakacaksın, başka bir yere gideceksin, o gitmeyecek. Ve bununla övünüyorlar. Kardeş ben 7 aydır buradayım kimseye vermedim. Biz 1 yıldır bu slottayız kimse alamadı. Oğlum bu oyun böyle bir oyun mu ya? Hani bunun PK'sını atarsın, ne bileyim farmını yaparsın, çar kasarsın, artı basarsın. Bizim oynadığımız Night Online böyle bir şeydi. Yıllar boyunca tek bir slotu gasp eden adamlarla oynamıyorduk biz. Parti sırası bekliyorduk ya. Sen Apost'a gittiğinde parti fulldür. 2 tane adam da kenarda oturmuştur. Birisi çıktığında DC yediğinde o girecektir. Ve onun da bir sırası vardır. Otururdun 1 saat boyunca sıra beklerdin ve AFK kalmaz. Girdiğin zaman sen de vururdun. Ve bunun bir zevki vardı. Level kasma partileri, 8 kişi Grel'de bırakmalar, Ape'lerde bırakmalar. Bir kıymeti vardı yani. Ama şu anda tek bir adam 3 slota birden çökebilmiş vaziyette ve böyle bir slot mafyasına denk gelmezsen başka türlü bir mafyaya denk geliyorsun zaten. Ya Delos'ta parti kurmuşlardır, geldiğin anda öldürüyorlardır. Hiçbir şekilde üst katlara çıkmaya, para kazanmaya izin vermiyorlardır. Ya da 8 tane bilgisayarıyla adam mage parti açmıştır. Hepsinde geniyi kurmuştur. Eslandık. Şu anda diyor ki orada 7-24 farm atan adamlar seni partiye alacaklar, para karşılığında 8 saat 10 saat kasacaklar. Aksi takdirde tek başına bir yerde yükselmen imkansız. Öyle zaten. Bu sadece Night Online için geçerli değil ki. Rise Online da aynı şekildeydi. Ya kardeşim Rise Online çıkıyor yeni server çıkıyor herkes partili yani. Oğlum böyle oyun mu olur lan? Adamlar mesela bana diyor ki beni izleyenler diyor ki bana işte Rise Online'a geçer misin? Ya kardeşim Rise Online'a ben niye geçeyim mesela? Burada da aynı muhabbet orada da aynı muhabbet. Değişen bir şey yok ki. Ya cosp diyeceksiniz. Fark etmiyor abi. Partiyle bir yerlere gelebiliyorsun. Kardeşim öyle oyun istemiyorum mesela ben. O yüzden diyorum mesela ESO oynayın diyorum. İster parti olarak oynarsınız, ister solo olarak oynarsınız, ister sadece hikaye modlu olarak oynarsınız. Fark etmiyor. Yani zevk olayı orada başlıyor mesela bende. Ya hadi ben soloyum diyelim. Abi adam yok oynayacak. Ne yapacağım kardeşim? Şimdi Rise On'la oynayamayacak mıyım ben? Evet mantıken oynayamıyorsun. Solo olarak 6 ayda kasacağın çarı adamlar 2 haftada kasıyor. Ya da 1 ayda kasıyor. Onu ben bir düşüneceğim ben düşünmeyeceğim. Oyun düşünecek. Anladın mı? Oyunu yazarken düşünecekler kardeşim. Bak ESO'ya tek başına solo da oynayabiliyorsun. Sadece hikaye olarak da oynayabiliyorsun. Bırak MMORPG'yi. Parti olarak da oynayabiliyorsun. Onu oyunu yapanlar düşünecek kardeşim anladın mı? Ben o yüzden Rise On'la oynamıyorum mesela. Bu işin kasma, takılma kısmıydı. Olayın bir de para kısmı var. Şu anda mesela gördüğünüz gibi Premium'la bile yarım saattir oyuna giremedim. Premiumsuz oynamaya kalksam hiç oynayamayacağım. Siz oyuna başlayacağınız zaman da işte bu şekilde mecburen Premium alacaksınız değil mi? Hadi Premium'u aldınız, çıktınız slotlara, kasamadınız. Ya ben sana söyleyeyim bir kere Zero oynanmaz abi. Zero server'ı imkansız yani. Yani çok hayatımda gördüğüm en kötü serverlardan bir tanesi Zero. Atamadınız. BDV gibi şeylere katıldınız. Rastgele millet partiden çıktı veya size DC attı. Oyun resmen trolledi. Belli bir takıma kazandırmaya karar verdi. Oradan da kazanamadınız. 3-5 upgrade yapmaya çalıştınız. O da tutmadı. Bari ben birkaç GB çekeyim de eşya dizeyim demeye başladınız. Ki bende öyle oldu mesela. Sırf hevesimi alabileyim diye. Hani en azından kutu kaptırmayayım artık. Bir Cosper'la ya da bir mafya ile uğraşacağım zaman slotta. En azından arada bir ben de alabileyim ki oyunun tadı bir oyuncu aramaya başlayacaksınız. Maradona geldiğinizde 500 tane pazar var değil mi? 500 tane oyuncu olması lazım normalde. Ama tam tersi. 9'u bu. Normal bir Ya 500 tane oyuncu değil 500 karakter alabilir ama atıyorum 100 tanesi oyuncu. oyuncu arada bir şey yazdıysa bile kaynıyor gidiyor. Şişiriyor, keyfine göre indiriyor. Bir alıcıya denk geldiğinde 14.5'a veriyor mesela. Daha aşağıya inmiyor. Daha aşağıya koyan bir adama denk geldiğinde de hemen kendisi çekiyor zaten. Sonra sen bir iki hafta oynadığında, sıkılıp bıraktığında senden 11.5'a, 12.5'a alıyor maksimum.
Öbür türlü pazara koyduğunda bir hafta boyunca eşyayı satamıyorsun zaten ve oyunu bırakmaya karar verdiğinde de acele edip bir an önce eşyaları vermek istediğinden bir süre sonra bile bile Oğlum lades çok deyip soğuk pes ya. ediyorsun. GB siteleri zaten bu cosplay'lardan, slot mafyalarından her hafta düzenli bir şekilde GB aldıkları için item kısmı da böyle pazarcılara kalıyor en sonunda. Her serverda 3-4 tane meşhur pazarcı oluyor ve bütün eşyalar bu adamın elinden geçiyor. Bakın mesela şu anda ekranda rastgele bir server'a girdim ve şöyle bir manzarayla karşılaştım. 20 tane Warrior'ı yan yana dizmiş, bütün bir bankayı satıyor adam. Kaç Ya da 20 yan ya? tarafta yine 10 tane tamamen aynı görünen herhangi bir job. Server'daki bütün şartlar bir adamda. Bütün takılar bir adamda. Bütün artı 8 bilmem ne eşyalar bir adamda. Yani oyunu bırakan bir oyuncuya denk gelmezsen eğer şansın yoksa mecburen bu adamlardan bir şey almak zorundasın. Ve bu adamlar da piyasayı kendileri belirledik. Artı 8 şardı herkes 9 GB'den koyuyor. Bir oyuncu artı 8 şard almak istediğinde anca yalvar yakar 8.5'a almayı başarıyor. Sonra bir bakıyorsun ki artı 8 şardı herkes 6 GB'ye koymaya başlamış. Hadi 3-5 tane arada gerçek oyuncu bunları çekti. Ucuza buldu Ya GB yükseliyor, azalıyor. Onların da etkisi aldı var. diyelim. Yani bugün şimdi bakıyorsun GB 40, değil mi? Abi yarın bir bakıyorsun 37'ye düşmüş. Yani o Kalan GB ile 100 ilgili tane bir durum artı ya. 8 GB düşerse oyun içi fiyatlar yükselir. GB yükselirse oyun içi fiyatlar düşer. Mantık bu yani. şart 6.5 GB olduğunda sen şardını satmak istediğinde mecburen 640'a 630'a vermek zorunda Ha, kalıyorsun. Diamond'ın dediği de şu, tekel gibi olmuşlar. İstediği rakamları istediği şekilde düşürebiliyor muhabbeti var da aslında o yine o mantık öyle çok fazla işlemiyor. Pazarcılar böyle uygun fiyattan toplayacaklar. 50 tane artı 8 şardı alacaklar. Bir hafta sonra bir daha 9 GB. Sen de ulan ben server'a daha geçen hafta başladım. Şu fiyattan aldığım eşya şu anda yarıya düştü. Oturduğum yerde para kaybettim. Bu nasıl oldu diye düşüneceksin. Şu anda oyun resmen Onu işte yapamazlar ki. Onu bilmiyorum ya. GB fiyatına göre sistem ilerliyor. yılda bir iki defa özleyip de oyuna Ama dediğim gibi mesela bugün Raptor iyi ise yarın Deep Scar iyi olabilir yani bir fiyat konusunda. Yani o değişkenlik gösterir. biraz para yatıran sonra sıkılıp bırakanlar sayesinde bitmez bir döngüyle kendini geçuz arka arkaya 5 tane eşya basan adam, 100 tane gem kırdıran ve 10 GB kar eden bir yayıncı. Böyle şeylerle karşılaşıyorsun ve diyorsun ki ah be ulan çalışmıyorduk, para kazanma derdimiz yoktu, çoluk çocuk yoktu, evlenmemiştik, ergendik, okula gidiyorduk. Tek derdimiz ders çalışmaktı ve okuldan kaçıp Night Online oynuyorduk. Artı 5 Clever görevleri yapıyorduk. Artı 5 full plate'leri artı 7'ye basmaya çalışıyorduk. Eziktik ama çok zevk alıyorduk. Çok güzel bir oyundu. Ne günlerdi. Hadi bir daha bir oynayayım, çar kasayım. Çok para harcamayacağım ya sadece böyle hasret gidereceğim diyorsun. Oyuna bir geliyorsun oyun resmen tuzak. Hani çok fazla para harcayıp böyle yüz binlerce lira koyup da artı 9 set yapıp bari PK yapayım desen bile yine bir şey değişmeyecek. Orada da kospaçanlarla karşılaşacaksın. Orada da mutlaka 35 kişi bir arada gezen bir kalabalıkla mücadele etmeye çalışacaksın. Sen gideceksin artı 9 şarda örneğin 35 bin lira vereceksin. Bir ay oynayacaksın. Sonra oyunu bırakacağın zaman 30 bin TL'den satmak zorunda kalacaksın. Evet. Pazarcı senden 30'a alacak. Bir sonraki oyuncuya 35'e verecek. Binlerce kişinin oynadığı bir oyunda, onlarca serverda şunu ayda 5-10 defa yapsa adam zaten en kötü asgari ücret çıkartacak yani. Bu yüzden Sadece onunla bitmiyor ki. Sitenin komisyonları var bir de. Oyun içi pazar oluyor yok arkadaşım. Yani sitelerin komisyonları da var. Bence pazarcının yaptığı kar ile site komisyon karı bence aynı yani 35 bin liralık bir item için konuşuyorum. Kafa kafaya yani. Burada bence siteleri de konuşmak gerekir. Sadece oyuncuları değil yani. millet artık evini oyunla geçindirmeye başlamış. Ya 7/24 kospa 8 bilgisayarla bir slota bırakmaya başlamış ya da pazarcılık yapmaya başlamış. Ama bu esnada işte sadece özlediği için çocukluğuna dönmek 8 bilgisayarla bir evi döndüremezsin. Bak söylüyorum kardeşim. Bundan 5 sene önce günde 100'en para kasıyorsun diyelim. Night Online çarıyla. 10 saatte 100'en para kasıyorsun. Tamam mı? Yani saatte 10 günde 100'en para kazanmak demek bir ay içerisinde asgari ücret parası kazanmak demek. Tamam mı? Bundan 5 sene önce. Şimdi bugün günde 100'en para kazanıyorsun diyelim. GB 40 diyelim. Karşıma ayda 12.000 TL para yapar. Asgari ücret 28.000 TL. 16.000 TL fark var. Yani 5 sene önceki bir adam 8 bilgisayar kullanıyorsa 8 bilgisayarda farm atıyorsa bugün
16 değil 20 bilgisayarda farm atması gerekir ki asgari ücrete vurdurması için. Kardeşim matematik çok basit. Bugün 8 bilgisayar ile asgari ücreti vurduramaz. Evini geçindiremez. Tamam, bu net. Bu kesin. dediği için böyle biraz hasret gidermeye çalışan oyuncular hem zaman hem sabır hem mental hem para kaybediyorlar. Yani oyundan hevesimizi alabilsek, rahat rahat slot dönmek, görev yapmak, çar kasmak, PK'ya çıkmak, hatta 3-5 ufak tefek ticarette kendi kendimize para kasıp upgrade yapmaya kalkabilsek sıkıntı yok. Ama şu an Night Online tamamen pişmanlık ya. Eğer 90 doğumlu değilseniz ve 2005-2006'da Night Online oynayıp da bu bataklığa düşmediyseniz, nostaljik bir kıymeti yoksa o kadar, yeni başlayacaksanız Knight'a başlayacağınıza herhangi başka bir oyuna başlamanız çok daha iyi olur. Bence. Ulan bir hevesle başladık, o kadar premium aldık. Ne slot dönebildik, ne farm atabildik, ne görev yapabildik, ne level kasabildik, ne PK'ya çıkabildik. Bir bok yapamadık ya. Üstüne bir de dolandırıcıya denk geldik. Para kaybettik amına koyayım. Yani aslında bahane oldu. Ben zaten yayın olsun, video çıkartabileyim, Dio Gaming'de çeşitli içerikler olsun diye o amaçla biraz da uğraşıyordum. Ama düşününce özendirilecek, videosu yapılacak bir oyun değil. Diğer yayıncılar 10 tane sponsorluk alıp Hayır, özendirilecek videosu yapılacak bir oyun aslında. Ama Türkiye'de böyle değil maalesef. Abi şimdi ben bakıyorum Japonya'ya. Hani diyor ya Diamond oyun zevki diye. Abi adamlar bunu çok iyi beceriyor. Tamam mı? Japco. GB satış sistemi yok abi adamlarda. Oyunu gerçek paraya çeviremiyorsun. Aynı Facebook grupları gibi düşün. Çok nadir kişiler var. O kişiler de oyuncular. Oyuncular da ne yapıyor biliyor musun? O kişileri yemliyor. Atıyorum mesela ben Japco'ya para yatıracağım değil mi? GB satın alacağım diye. Oradaki oyuncu beni yemliyor. Zannediyorum ki ben de bak o bana GB verecek. Halbuki beni sisteme gönderiyor. Bana direkt süresiz ban atıyorlar. Abi adamlardaki dayanışmaya baksana ya. Anladın mı? Şimdi o da aynı oyun, bu da aynı oyun. Kardeşim onu şimdi reklamını yaparım ben. Anladın mı? Zevk için de yaparım yani o oyunu. Ama mesela Türkiye'deki ya kardeşim oynanmaz ki. Oynanmaz ki. Bizim toplum belli kardeşim. Anladın mı? Bizim toplum belli. Bizim toplum aman o gelişmesin, ben gelişim. Aman onun cebine girmesin, benim cebime girsin. Bizim toplum böyle kardeşim. Abi biz neler konuşuyoruz ya? Cospu konuşuyoruz, ekran makrosunu konuşuyoruz, klavye makrosunu konuşuyoruz. Ne oğlum ne boş işler ya. Vallahi bilmiyorum kardeşim ya. da yalandan böyle senin hayatta basamayacağın 10 tane eşyayı artı 9'a basınca gelin şu serverdayız burada oynuyoruz siz de başlayın deyince millet bir gaza geliyor ama hemen herkesin sonu aynı. Oyunun kumardan farkı yok ve ne kadar uzun süre oynarsan oyna her zaman kasa kazanır mantığıyla oyuncu mutlaka kaybediyor. O yüzden de oynamayın, oynattırmayın. Ben düştüm, siz düşmeyin arkadaşlar diyorum ve videoya burada son veriyorum. Üzüldüm, anladın mı? Yani dolandırma olayına üzüldüm. Olmasaymış keşke.